Bankada opozisaun husu konsensu iha Parlamentu Nasionál hodi halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia. Pozisaun ne'e hato'o hafoin deputadu sira deside ho konsensu kansela polítika Parlamentu nian atu sosa karreta ba deputadu sira. Tanba ne'e intervensaun deputada husi PALP Maria Angelina Sarmento husu Parlamentu atu halo mós alterasaun ba lei pensaun vitalísia ne'ebé sai preokupasaun públiku nian. TPC seluk ne'ebé ita presiza hanoin mós, ne'ebé sai nu'udar akordu husi enkontru ida ho estudante sira horisehik, maka altera mós lei pensaun vitalísia, altera lei manifestasaun. Ida-ne'e mós tenke sai trabalho de casa ba ita. Ita avansa ona ho rezolusaun ida-ne'e, mas buat seluk ita labele husik tanba kontinuasaun husi asaun sira horisehik, ohin sei kontinua ne'e, ezijénsia ida rezolvidu ona, mas ezijénsia seluk mós ita tenke responde. Aleinde ne'e mós, deputada Norima Ribeiro Alkatiri, husi bankada Fretilin, deklara iha konferénsia imprensa katak partidu prontu atu debate alterasaun lei pensaun vitalísia. Kona-ba lei pensaun vitalísia, Fretilin prontu ba debate alterasaun lei no bele muda tuir hodi responde ba kontestu ohin loron. No espera katak se proposta alterasaun la hetan impedimentu husi meza Parlamentu Nasionál. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Alexandrino Afonso Nunes, hateten katak prosesu alterasaun lei tenke la'o tuir mekanizmu legál no rejimentu parlamentár. Ne'e prosesu, ne'e buat ne'e lei, iha Konstituisaun, be ita buat ne'e sei la'o iha prosesu. Ne'ebé ita lalika rautu, rautu, depois to'o ikus mai buat sira la di'ak. Ne'ebé pensaun vitalísia buat ne'e sei konsulta buat ne'e ita hanoin hotu ba ne'ebá. Ne'ebé la iha deputadu ida katak la hanoin ida-ne'e, ita hanoin ida-ne'e, maibé tuir prosesu normál ne'ebé iha. Iha protestu ne'ebé hala'o durante loron rua ona, manifestante sira mós kritika deputadu sira tanba la iha inisiativa hodi halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia. Estudante sira mós kritika regalia sira ne'ebé deputadu sira hetan tuir lei númeru 4/2023, segunda alterasaun husi lei númeru 5/2004, kona-ba estatutu deputadu sira-nian. Adriano Verdial, Simão Ximenes, GMN.